Anna Heussaff is úrscéal mé, tá trí cinn de úrscéalta bleachtaireachta nó Coirscéalta scríobh agam godí seo fáilsithe lum, Bás Tobann, Buille Marfach agus cáil an phríosún agus tá ceann eile ar a bhealach tásúil agam. Tá chuirsíos agam an seo cuid na pointí is mó a bhíonn le chur san áireamh nuair atá scéal an sort seo Coirscéal á scríobh agus má caintear úrscéal cúpla céad leathanach béidir nó béidir leagan níos scíreadó sin. An chéad réimse ceistena ná cén sort scéal atá scríobh agat. Cinnte is Coirscéal é an bhfuil corpán, mistéire, dúnmharú agus mar sin de. Ach tá ilomad cineálacha difriúla úrscéalta mar seo ann. Le 100 bliain an nuas ar fud an domhain, ní tá Agatha Christie imethe bhádó hin tá na 1000 scríbhneoirí eile agus na milliún léthirí a tuairt faoi úrscéalta an sort seo agus mar sin ní Agatha Christie ná Scandi Noir ná léhéid sin amháine tá ann. Déatá mar hampla an bhéim a bheith agat ar an action, déatá an bhéim a bheith agat ar an visrú atásúil ag na Gardaí nó Pólíní i dtír eile. nó beidir béim níos mó ar an ticólaíocht ar intin an duine ar an gcuimhlint sa duine déana idir olc agus maith, nó an gcuimhlint idir an duine éanaar agus an pobal. Tá annach chuid úrscéalta mar seo ina bhfuil léargas le fáil ar héal pobal ar le, in áit ar le, agus sin é a bheallam na léthirí chomh maith leis an scéal féin an plotta a bhfuil an scéal sin tóga timpplair. Tá annach chuid úrscéalta mar seo ar úrscéalta staire iad mar hampla Peter Tremaine scríbann sé úrscéalta na bhfuil Sister Fidelma sa méarla tá siad, Sister Fidelma atá a pléile dilithe na mrethún sa 7 híis in éireann agus tá tsraith breis fithe beagnach trocha úrscéal mar seo ann. Tá úrscéalaí Stasnach, C.J. Sansom scríban úrscéalta Coirscéalta bunithe is ar saoil na Júdar ach Sasanna sa 16 ís. Sa tréimh se chéana in éireann tá úrscéalta le Córa Harrison loníthe sa bhfoireann go na chláir an léanúmh sa 16 ís agus díreach fadannar bhí dilithe na mrethún fós a réim ach an saoil a gceathrú. Tá Seán O'Dúris scríobh úrscéalta site i gcuige ola san 9 ís Conor Brady scríobh cinn tá loníthe maiile clia sa tréimh se chéana. Agus ar nói in Gaeilge freisin Biddy Jenkinson tá gearscéalta choirúlaachta ionntach maith scríofa aici agus an lár fearsa ná an tathair pádraig ó duine bleachtaire. Mar sin tá anna ráha agat. Tá cén sort stíl nó goth a bheits agat. Mar hampla stíl éadrom, tá sin coitianta an rud ar Dr. Cozy Crime i Maryland, ní bheith sé do chuineáil i drúiseacht san nithe ag imní faoi rucht an bhfuil an duine déana, nó stíl litirthe, stíl méaldrámata, stíl machnamach, tá anna ráhanna agat. Ráha eile ná ír a scríobh ar an sheánra seo, nó ír ar an stát, nó ar an sort ana bhíotá sa duine agus conas mar a hepanárin ar saoil a chahabh go maith. Mar sin caiitún an cinine sin a bheith déanta agat agus ar nói bí ag léamh agus spéis agat agus meas agat ar an rud atá ar intin agat a scríobh. An dara réimse ceistena le cuairt féin le linn na haibrean ná na charachtar, mar tá lár charachtar riochtanach sa scéal a bheits ag déanamh fisrithe ar an marú nó ar an gur atá gríon scéal. Ban nó fearr, duine óg, duine meanéasta, duine éasta, an garda atá ann ná sin éireann atá an scéal loníthe, nó beidir iriseoir, dochtor, eilechóir, dlíadóir, britheh, tá na ráhanna seo ar fad le fáil in úrscéalta an sort seo. Agus tá sin agus caiite ceist chuirt féin cén fá go bhfuil seo á rán agat.
Nig bhfuil ólas agat nó bhfuil tú an ólas áil an garam sin agus an mion aige sin chun de scéal a chur glúiseacht go maith. Cad iad na tréthe a churann ar chumas an láthaireachtar seo, an bharsa seo, an cás réiteach. Díogris ebre ar le agus cad é atá hamáin sin, léargas ar le ar chuí an duine, taithí farsanta agus beidir trauma farsanta, le dhaoine saoil an charachtar seo, fisreacht. Cad iad na tréthe seo, bhfuil tus an smaoine bar rud ag an nua nach bhfuil ins na úrscéalta fad atá scríobh den sorte hena féin. An clísé is mó agus is forleithne maidir leis an láthaireachtar anóid ná an fearr, meánaíosta, uignach alcólach nó bugnach alcólach atá cor agus cantalach agus dhéanaan rudaí ar a bhrisin na rialacha dhéanaan rudaí ar a chumlán féin. Nis muna bhfuil bailach nua nó bailach uair agat le mar scríbhneoir le casa a chur ar an gabharta sin bhfuilinn cinál eile duine béidir aránú, agus ní gá gur duine míthonna cantalach a bheith ann, mar hampla tsraith umráiteach úrscéalta le Donna Leon, tá site gahar even na Venetia, an bleachtaire an Commissario Brunetti is fearré atá post agus sonna agus saoil sonna le nach chláán aige agus tagann siad sa scéal agus tá lehéide Ruth Rendell úrscéalaí anna umráiteach úrscéalaí Sasanach. So mar dearan tá gach ráha agat ach go mbeadh cúis agat agus machnamh dinte agat ar an gabharta seo. Ceistile an bhfuil an dara charachtar lárnach san visrucháin a dhéanfar. Cinál Watson le Sherlock Holmes mar a buniú breiswahas céad blian ó hin, Lewis agus Morse, agus duine atá difriúil ón bríomh láthaireachtar béidir omíocht atartha nó ainas nó meas thar na barta ag duine amháin ar an duine eile, béidir go gúil siad cinál spochas a chéile nó ag takeúla na chéile. Ima chás féin úrscéalta is iriseoir í finnig iarmada an chéad bríomh charachtar a chorthaí mé agus tá sí féin meánaíosta agus deistre sí as baile clia an cónathe ar le hinne spéire. An dara duine a haing mé láir na scéalta ná an garda Raymond Seoige agus tá sé sin sáóg ach tá sé bís a bheith ina bhleachtaire, tá feibanna ina héal féin agus éireann teanais idir féin agus ife ach chuann siad aithne a chéile gahabh na n-úrscéalta agus tá dáról sin an gnéithe difriúla agus perspective nó súil difriúil a tharraingt isteach sa scéal. Tá scata eile charachtar riachtanach sa sort seo úrscéal an téatá marmh, an tíospartach, an téirme techniúil nó béidir go mé an dara duine marmh nó an tríú duine, ní mailim héin nar a bhíon scata acha mar cailim spéis sa chéad duine nóbert má tharlaíonn sin. Tá na daoine atá faoi áras, an duine, bert, trúr, cúigear a bheits ann. Charachtar eile a chabhraíonn leis an visrú, béidir gúil siad sa scéal ar wathe le snáthe eile a tharraíonn a chaméad an scéal a gimacht agus gúil tú an noda chur isteach sa scéal do réir mar atá sé dul rá. Agus ar nói an cinnteoir cé a rinne é agus cén ról atá an duine sin sa scéal a thugann áirinn a cheapagur ar chúis eile atá an charachtar sa scéal. Mar sin caithfidh tú déanár cúigear déag fiche charachtar a lámh seáil, agus a bhairtú céhiad na mór charachtar agus céhiad na mun charachtar agus conas éagsúlacht a bheith atartha agus spéis a bheith agan agus go mé an léthar an duine amháin a aithint seachas sa chéile. Tá cuirscéalta bunaithe timpeall ar an blota ar nói ba dheachar scéal an sortse scríobh gan plota sé sin rudí a hálíonn agus rudí eile a hálíonn maialar na rudí sin agus cad é an conas mar a leanan na heachtraí a chéile agus go bhás an eachtra amháin as eachtra eile nó bhfuil siad a fad
fitil in a chéile. Is drama, bethe agus báis an sort seo úrscéal agus is an drama sin a bheallam na léthirí thar aon rud eile agus chuna sa lábhseala tú an drama sin agus cad é atá le rágad faoi gné an lárnach den scéalaíocht. Mar sin an áid tá corpán ann, tá cúis áiris faoi cúnsí an bháis, tóir na fírinne, réiteach Harlíonn gan chuine ach gan a bheith chomór gan chuine nach greideach an léthir ba héanta é. No muna bhfuil gné éigen acu seo agad caiith is mína bhfuil cad é atá thuirt agad den léthir a hásáiad in áit beidir cean na bungnéithe riochtanacha sin. As na gnéithe sin na ásan an teannas, an bhfíseán, na noda, cúpla snábheith sa scéal bin sin testáil chun go mé áard an léthir rud amháin agus fós tá Gaeilge leat rud a cin deile a choristeach. Nach dogann siad beidir mór an áard ar go dtí go dtuigeann ceann donna fisreathirí donna bleachtarí bhí táhacht le sin agus níor tugach suntastal ag an am. Ní thunan mistéire agus marúil a bheith ar an léthir ná léthir a bheith trí chéile rá níl clú agam catatárlú. Ní bháin nach bhfuil clú agam cé a rinne ach níl clú agam catatárlú cé hiad na charachtar éagsúla seo. Mar sin caiith tú obair a dhéanamh ar sin le go mé tú cinál céim na háchan tosaigh ar an léthir géarthúseach ach ag an am céanna go bhfuil léthirí an am grim a chuineáil ar an rud atá tarlú sa scéal in é an am a bháin. Tógann sé am, a caint faoi am, tógann sé am na rudí seo eibreamach. Caitham féin go leor ama ag smíanamh ar an mundflean ag an tús. Déad tá tosú le charachtar sin mar a tharla i gás má charachtar ífan na gíormhada gur smíine mé ar bhean agus a chlán a deistrí aspaile clia go dtí leithnis féire go dtí cantar tuaithe agus go bhar siise gur ceanna sé teanteach gur aimsí si gur tháina si ar nuachtan ina bhá cúpla nóta brecha faoi lábhscríofa faoi bheanna fórbás, bheanóg fórbás sa cheantar na blianta ruúda sin. Agus is an géad smíanamh sin a bás an scéal ima intin agus ima chuid nótaí ina dhé sin. I gás an úrscéal scáil an phríosún thosaigh an chéad smíanamh a bhí agam ná an scéal a lánú sa cheantar ina bhfuil cónaí orm le fada, Chill Mhaighneann, ceantar anna háúil mai le clia, ina bhfuil príosún Chill Mhaighneann agus híl mé, well, bhfuilm go mbeadh an dúnmharú sa scéal a tarlú sa phríosún. Ach conna sa déiteach sin tarlú sa láinniuh nuair atá na mílte cuairteoirí a dul isteach sa phríosún dach lá. Agus bhí orm ebrú go leor machna bhíanamh chun bunflota a cheappa. Cé a rinne é cén fá cad é an bunscéal atá timpeall ar sin. Nuair atá an bunflean sin agat an sin ní fallártas bh scríobh. Agus fad atá an scríobh ar siúil be lán smaointe eile a techt thugad be ráile tain dá bhíra ní chreidim sa charachtar seo tá gá le gné cin teile a chur sa scéal seo. Bhí charachtar agam ag tús an úrscéal Buille Marfach agus tá sin na lí ar híomh an chnic gortaithe ag tús an scéal agus bharrta mé go luas sa scéal tá gáici seo le fearcéile agus tá gá le sort aithnes idir an bharrteacha agus teannas atarthú agus nuair a thug mé ní amháin an fearcéile ach fear eile rá cinál béidir nó níl muid cinnte caidirh aici leis sa grúpa atá saoire siúlóide le chéile. Nuair a thug mé an tríontan sin sa scéal chuidir sé go mór leis na heachtarí agus na himachtaí a chruthú agus a chnád a gimacht. Mar sin caiith a bheith i scríobh agus a ghlacha céim siar gachan is sa rís gach cabbaidil nó dó agus ráile féin. Bhfuil seo dul stro is gá an bhfuil an nniumarcha agamúil bud a cinnt breise le chuiristeach an seo conas tá mé chun fás agus
chuirsí is spéisiúil spreagúil a dhéanamh ar an rud atá Sa flota seo agat sa chuirscéal tá cótharlú nó hó ceadaithe mar tarlaíonn cótharlú sa saoil tarlaíonn sé go minic a gastar daoine ar a chéile gan cuine a bhfuil nasc ag an atarthú mar hampla ach ná bí brath ar an ggótharlú mar rud a bhfuil bunréiteach an scéal ag brathar mar ní bhéine léthirí má hásta aithne siad gur sort clasíocht atásúil agat. Ná bíú agla ort sa chuirscéal faoi gur fuairim le atá ann. Cinnte is fuairim le atá ann go bhfuil corpán, go bhfuil duine marmh, go bhfuil cúiseáir seán, go bhfuil fisrú arsúil, go bhfuil noda agus rudí a churas ar seaachran muid. agus go réiteófar an scéal ag an déire. Nó béidir go scríobh sa an sorte úrscéal agus nach réiteófar é a chu bhealach éigen eile go sása tú na léthirí. Ach tá fuairim le ann mar go dtugann sé struchtúr den scéal agus leistíad den irim lei sin tá tú ná do ráirad a dhéanamh. Tá fuairim le a baint le gach cluithe peile agus amánaíochta imrí tar gach seachtain agus i min na milliún a breanúir mar gur maileo an irim lei sin is maileo an struchtúr sin agus is maileo an dráma a tharlaíonn tíbhistidal agus an dráma sin a bheith difriúil gach ile uair agus is mar sin a smaoineamse ar an bhuairim sa scéalaíocht seo. Cúpla rud eile a bhaineann le cuirscéal a scríobh a phleanáil agus a scríobh an áit ina bhfuil an scéal lonathe. Is gné an láidir den scéalaíocht seo an áit bhfuil cinál persantach ar léthe baint lé. Mar hampla dún éidean catharthún éidean ag an scríbhneoir Ian Rankin, Oxford agus an cantar ina himpel ag Mars, an bhuireann mar a luine sa séide go ise Cora Harrison, Los Angeles ag Michael Connelly agus a lán eile. Mar sin is áití ina bhfuil atmosfér láidir áit bhfuil ólas agat sa orí mar scríbhneoir an na scoiltúán agus bhfuil spéis agat san áit seo. Béidir pobl atá meascathe idir daoine atá fréamhathe le fada san áit agus daoine nua an strán séir a hagan isteach agus a chur an cuasaí cinál bun scion béidir. nó áit bhfuil an stair ag baint lé agus bhfuil tú ná leashaint as sin. Mar hampla i gás Chill Mhaighneann i mórscéal Scoil an Phríosún. Tá idir phobal seanna bunathe agus pobl nua sa cheantar, tá feargnimh an starúla agus tá mar hampla an rélig sinne i maiile clia Bully's Acre ina bhfuil an atmosfér agus bhain mé úsáideach sin sa scéal. Híos an cnoc Cois Life tá Parc Chuimhneáin an chogaí. Tá láithreacha mar sin a bhfuil spéis ag daoine intú ar a son féin agus ar féidir úsáidehaintasta mar chuid den scéal. Mar an géan amás cantar tuaithe ránítar lehinna sféra tá sléifte mór a drámatúla agus is féidir atmosfér thorthúas sin cúanta beag a cilte ar féidir le rudí tarlú cinál gan aine eile ag fara béidir tá pobl láidir áitiúil agus ag an am céanna tá daoine tháinig as baile isteach tá cuairteoirí turasóirí sa cheantar chomá. Mar sin tá éagsúlacht ar féidir tarint orí. Tá cúpla gné eile ar bhhailm tráchtarú maidir le tuairt faoi cuirscéal nó úrscéal bleachtaireachta a scríobh. Tá gá le taide a dhéanamh. Is beag scríbhneoir mar a chatú de héal in sna gardaí nó i de iiriseoir cuairte nó le héad sin nach mé gá agat le roinnt ólas sa bhreis a bhaile faoi. Onas go méid tú a mám sonraí atá inchreidte agus spéisiúil de léthir a thuir sa scéal. Nuair atá na min sonraí inchreidte agus spreagúil, glacaí an léthir le cúpla gné sa scéal nach mé sochreidte daríire ach
ben léargas glacalo mar ghfuil an tomlán réalaíoch nó ghfuil an tomlán sa stíl céanna, beidir gur stíl cinál fantasíochta bheith an ach is sin a bheith dréir a chéile nó stíl mar is am magúil nó felsúnach nó a lehéid. Ach pe stíl atá an go mé an insinte thugann tú go mé go leor mionchar síosan a chamád a spéis an léthóra. Tá tú an nói taide dhéanamh ar an idirlín ach ní chuidim gur leor an taide dhéanamh an idirlín agus níl gachad ar an idirlín imhreide a chanirid gan áras. Mar sin té sa táir ar chúnamh ó dhuine a bhfuil an tólas acu. Bíonn daoine an lathúil leis na rudí bhfuil saneolalas acu orthu i haí féin. Mar sin den iirecht ethne chur háda nó sársint nó duine cinnte choras tú an ethne do bhleachtaire a bheits an anna insintit faoin na móna ibre atá na gardaí má hagan sin i de scéal. Má hagan drogaí sa scéal pe acu drogaí dleithacha, contúirteacha nó drogaí míleithacha a rís té ag labhairt le dochtúir, le potacéir, le beidir eibrí sóisialta, le duine tá gobar bríosún agus dheoidh tú mion álas a thuras smaointe dit, mar is ón taide sin go minic a hagan na smaointe is fearr a bhíonn agam féin. Nuair atá roinn taide dénta agat ar nói caithead a bheith scríobh agus fiú má tá carnán nótaí agat faoin taide ar ghinné ar leit an scéal, ní chonan sin agus an taide sin ar fad a thuirteach sa scéal. Ní tráchtas atá scríobh agat mar sin caithead tú ránú cad é atá a testáil a chuidóid le a scéal. An cuaram is mó ar nói ná a bheith scríobh, ag eiscríobh agus ag eiscríobh a rís, agus a bheith fáineach, a bheith dóchasach, bhfuil tú déanana dulchan cinn, a bheith ceisteach agus criticúil faoin rud atá scríobh agat féin agus ráile féin conas man an fiosach ar seo. Bheith an plé go mion le gach abert agus gach alt, cad é an luas atá sa scéal, cén éagsúlacht atá agat, cén sort stíle na córá, an ethne muid goch charachtar amháin i gomprad le stíl chainte charachtar eile. Tá tógan na rudí seo ar fad go leor ama agus go leor féin cheisteáin. Agus ag an am céanna bheith anráile féin, well, tá sé mag go leor go fáil. Béidir go dtí mar reis agus go gur mé fios a ríseir ach a ráilm ná bíam sáinithe ar lehanach amháin nó a gabadil amháin. Nóir a bhíon dréocht omlán nó mesar omlán tríomh agamsa tugam le léamh do riine eile é. Tugam don agarthóir an ailseóra é agus is mór an tácht atá leis an eischothú sin, agus tugam de trúna cearan na cúigear eile é. Mar go bhfeiceann daoine difriúla, pointí difriúla, deirsead nó. Tá lúbar lár de scéal maidir le seo nó. Ní dólam gan aibrin an charachtar sin, cén ní hiigim cén fábhfuil an duine sin sa scéal, nó déatá úsáid eilehaint as charachtar, déatá an duine sin a bheith níos slárnaí sa scéal, nó ilomat rudaí smaointe maithe hagan ó dhuine léan an scéal. Nábíoch aglaart tuairimí léthirí a áil mar bhaileat go mé léthirí á léamh mar a ailseófar é agus bear a bheith muinenach go naibríonn an scéal mar mistéire, go mraithan na léthirí an tenas, nach bhar siad a súil leis an duine ar tiontóir é nó í ag an deire. Tá na rudí seo ar fad tá tú ná iad a hástáil agus dul siar orthu ach an sort sin eischothithe agus eithbachnamh a dhéanamh. Mar sin tógann sé am úrscéal maith téargartha scríobh. Más úrscéal cúpla céad lehanach é forhar na scríbhneoirí in éon teanga in éon tír tógann sé idir séimhlíon agus rábhlíon, séimhí go leisceil, séimhí agus rábhlíon lánamsere oibre an scríobh sin, an taide, an tullabhú, an scríobh, an taiscríobh a dhéanamh. Agus mar sin tá gá
de chrí agus de intin agus beidir de anam agus de chuid alles a chur ann, agus de réir sin tá sé antáhachtach sásamh agus sult a bhainte as slina linn sin.